Para hacer la auscultación del sistema cardiovascular, debemos tener presente la ubicación de las válvulas cardíacas a nivel izquierdo y a nivel derecho. En el lado izquierdo, ponemos la mano extendida por detrás del olecranon y desde el segundo hasta el quinto espacio intercostal sentimos la válvula pulmonar, la válvula aórtica y la válvula mitral, respectivamente. La válvula mitral se ubica en la parte posterior del olecranon. En el lado derecho procedemos de la misma manera y en el cuarto espacio intercostal vamos a auscultar la válvula tricúspide.